Talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ya'ahowu. Sowaŵa tödö ita, me tola zui falukha ita ba lala halöŵö Basöbasö Dödö, ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Si tobali angerönuada ma'ökhö andre, Kami, 17 mbaŵa si 2, döfi 2022, molo'ö si no mufa'anö ba mbuku Gangerönua Wasiat, tehalö moroi ba zura Zinunö 37, ngawua si 1 irugi 11, inönö 39 ba ayati 40. Ba sia'a ni'angerönusida moroi ba da'ö, tehalö moroi ba zura Zinunö 37, ngawua si 1 ba ngawua si 2. Imane taroma li Lowalangi, "Böi ofönu ba khö zamazökhi si lö sökhi andrö. Böi afökhö dödöu ba zolau si lö atulö. Lö'ö sa arara ba tetaba ira, si mane du'u, ba aleu si mane bulu ndru'u ba danö." Ira talifusö, si tobali tuho gangerönuada moroi ba daroma li andre, ya'ia da'ö tedönisi ba wamalua si lö sökhi. Na mulau wa'onekhenekhe si manö, ya tola göi möla. Zaya-zaya gölö manö wanörö satulö, na lua-luania si möna, ya'ia da'ö niha samalua kiko. Me lö oroma khö zuri. Ira talifusö, si manö hede-hede dödö samösa niha si fao ba wahulösa ma ba perlombaan. Duhu, hulö zaböbadu ita na tataögö wa'akala, börö me so nawöda samalua aka'aka. Ba lö'ö göi itörö hörö zuri. Ba ma göi tenga ha hulö zaböbadu ita. Hiza göi, tola manö tumbu ba dödöda wangohia'ö göi ba wamalua si lö sökhi. Tafalua göi si mane nifaluara. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, sanunö ba zura Zinunö andre, ibe'e wanuturu lala satulö ba sanandrösa sibai, ena'ö böi manö mofönu ita ba niha samazökhi si lö duhu ba samazökhi si lö sökhi. Sambua famangelama zi manö, wa samalumalua si lö duhu ba si lö sökhi andrö, no i'onarai mböröta, hönö fakhe si no numalö. Hana wa tebai abao dödöda ba tebai mofönu ita ba zamazökhi si lö sökhi? Ila'aigö wanutunö sanunö ba zura Zinunö andre, wa samalua si lö duhu ba samalua si lö sökhi andrö, hulö ndru'u ba hulö mbulu ndru'u si lö arara ba tetaba ba aleu ira. Eluahania ira talifusö, niha samalua si lö duhu ba samalua si lö sökhi andrö, lö arara ira worasoi harera ba wamalua da'ö. Hana wa si manö? Me Yehowa andrö inehenehegö, ba idöngödöngö fefu hadia ia, ba wame'e luo ba zamösana molo'ö buabua zamösana. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ba zi manö, böi manö ira i'olifu ita, wa Yehowa andrö inehenehegö, ba ihöröhörögö fefu hadia ia. Hadia nisöndra na börö wamalua si lö sökhi, ba lö fa'anau gölö zi manö. Andrö da ta'osindruhugö wanörö lala satulö, ba si sökhi, ena'ö falukha ita wa'owuawua dödö awö wa'ohahau dödö, si möi löfö ba wa'aurida. Angelama, fa böi tedönisi ba wamalua si lö sökhi. Si manö daroma li Lowalangi si tobali angerönuada, ya'itolo ita Lowalangi. Ma'andrö göi khöda talifusö, ena'ö mitundreheni channel YouTube andre, ya'ia na mi-like, mi-subscribe, ba mibagisi ba ndra talifusöda tanö bö'ö. Ufuli owai ami, ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.